Kardom, pini Karbi Longri Abirta along adap abirta thanbang nelimen Sami Josephine Tissopi. Aphrangsi birta thepi arjupon-ik sinang. Manja Police Station kaparlo angkang along langtuk kahiruk ajok banghini apran kedam. Solar project aphuthak Karagaon along Rengma Naga Rong throksi arat atum chekroidunde pusi lamthe chepaklangpon. Alo choklim avepin pen hor kejor chonghu atum raikom saiki arideng kachingnang. All Assam Karbi Students Association Selaikhati Regional Committee atum pen HSLC, HS lapen ke graduation asatlang ke-undun atum aphan karchukpon. Non arju-ik tha birta angton pen. Manja Police Station kaparlo Rongbong Pathar Nepali arong along lang kadure mate lang ejoi kejun longji aphan anta kesung nang. Laso arong along Jal Jeevan Mission mate JJM alang avarsai anta longdundelang. Lasi rong isi chelangsi kedamtang Jakhong niphai 29 arni langtuk mate ring well kahiruk asai dengponlo. Bonta Jakhong niphai 30 arni anta labangso ring well along pen lang kavedet ajok puthot kahiruk thuji aphan Ganesh Rai abang langtuk sunlo. Penang an akarnuk kele aphi ring well arlo gas kedokok ajok achethe avedetlo. Ganesh Rai ke-un-e theklongsi Ganesh Chetri abangke kapejokdunji aphan sundunthulo. Kopai kelangno langtuk arlo amat Ganesh Rai abangke apran damjuilo. Lapen Rahul Chetri tongsekot pen DMCH along se kelangji aphan ponlo. Bonta DMCH along kele anke achethe avedetlo. মই সঁচাকৈ এটা মৰ্মাহত হৈছোঁ। মাঞ্জা থানাৰ কাষৰে গাঁও ৰংমং পথাৰ সমীপত যিটো জাৰিতৰণ 2 নম্বৰ গাঁও বুলি কোৱা হয়, গোৰ্খা গাঁও, তাত প্ৰায় 25-30 ঘৰমান আমাৰ গোৰ্খা জনগোষ্ঠীৰ এখন ঘৰ আছে। তাত পানীৰ অকণ ব্যৱস্থা নাছিল, মানে ৰিং কুঁৱা নাছিলে, মেইন কথাটো মই জানিব পাৰিছোঁ। আৰু এই বিষয়লৈ আমি কিছুমান হেৰি কৰা হৈছিলে, কিন্তু এইবাৰ জল জীৱন মিছনো তাত যোৱা নাছিলে। গতিকে ৰাইজে নিজে মিলি পেলাই এটা এখন কুঁৱা খান্দি আছিল, মই শুনা মতে। যেতিয়া তাত গৈছোঁ, কিন্তু কুঁৱা যোৱাকালিলৈকে 31 ফিট গৈছে নিচত খুন্দা, কিন্তু 31 ফিটত মানে পানী বিশেষকৈ পোৱা নাই। আৰু আজি ৰাতিপুৱা আকৌ খুন্দিবলৈ তেওঁলোকে গৈছে। তে যাওঁতে কি হ'ল, যিজন ভিনিকে, যিটো গণেশ ৰায় বুলি কোৱা হয়, তেখেত প্ৰথম সোমাইছে খুন্দিবৰ কাৰণে। তে যোৱাৰ লগে লগে গেছ ফৰ্ম হৈছে। তে তেখেতে বাগৰি পৰিল। তেতিয়া তেখেতৰ খুলশালীজন ওপৰত আছিলে, যাৰ নামটো মানে হেৰি ৰাহুল চেত্ৰী বুলি আছিলে। তে তেখেতে বাগৰি পৰা দেখি পেলাই আৰু কি হ'ল, তেখেতে অচানক আকৌ মানে পুনৰ নামিব লগা হ'ল, উদ্ধাৰ কৰিব গৈছিলে, কিন্তু তেখেতে আকৌ মানে তাতে মানে ছেম কেছত তেখেতে আকৌ বাগৰি পৰিল। এই কথাটো মানে যেতিয়া ইনফৰ্মেশ্যনটো মোলৈ আহি পাইছে, মই আজি ঘৰতে আছিলোঁ, আজি ছানডে। তেতিয়া দৰমাৰি গুচি গ'লোঁ আৰু মাজে থানাকো লৈ গৈছোঁ যাওঁতে। তেতিয়া তাত গৈ পেলাই দেখোঁতে মানুহৰ ভিতৰত পৰি আছে, তেতিয়া তাত অক্সিজেন নাই বুলি গম পোৱা হৈছে। তেতিয়া অক্সিজেন আৰু গোটেই ব্যৱস্থা কৰা হ'ল, সময় লাগি গ'ল। তেতিয়া 10:30 মান হৈছে, 8:30 সোমাইছে মানুহকেইটা, 2-2.5 ঘণ্টা হৈ গ'ল। তেতিয়া লাষ্টত ওলাব পাৰিলোঁ মানুহটো। ওলাইছোঁ যেতিয়া মানুহজন মানে অকণমান উশাহ থকা যেন পাইছোঁ। তেতিয়া আমি তেওঁলোকক বচাব পাৰিম নেকি বুলি বৰ চেষ্টা কৰিছিলোঁ আৰু ইয়াত DMCHত আনিছোঁ, কিন্তু ইয়াত অহাৰ পাছত ডক্টৰে কৈছে, অলৰেডি ডিক্লাৰেশ্যন দিলে, মানুহজন নাই। মানে তেতিয়া গণেশ আৰু ৰাহুল, দুজন, মানে দুজন, য়েছ, ডেথ। ডেথ বুলি ডিক্লাৰেশ্যন দিলে। গতিকে আমি সঁচা মৰ্মাহত হৈছোঁ আৰু সঁচাই বৰ দুখী আৰু একেবাৰে নিম্ন বৰ্গৰ মানুহ, তেওঁলোকৰ পৰিয়াল একেবাৰে মানুহ যেন নাই। একেটা পৰিয়ালৰে দুজন নেকি? ভিনি আৰু খুলশালী যেতিয়া একেটা পৰিয়াল ক'ব পাৰি, কিন্তু ঘৰটো দুটা। কুঁৱাটো কি ৰাইজৰ নে ব্যক্তিগত? এই ব্যক্তিগত নিচিনা, কিন্তু ৰাইজে তাৰ পৰা পানী খাম বুলি এটা আশাত মানে গোটেই পালাপালিকে খুন্দি আছিল বস্তু তেনেকুৱা, মই যিটো গম পাইছোঁ। গতিকে তাত মানে জল জীৱন মিছনো যোৱা নাছিল এইবাৰ, গতিকে তেওঁলোকে নিজে এটা খুন্দি পেলাই হেৰি কৰিম ভাবিছিলে, মানে তাত মানে কোনো গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিমত যোৱা নাছিল কুঁৱাটো। গতিকে বৰ দুখিতভাৱে ক'ব লগা হৈছে যে যিহেতু এই অঞ্চলত কমচে কম কুঁৱাটো নাই, এটা চৰকাৰে যদি দিয়া ব্যৱস্থা কৰে বহুত ভাল পাম। দুই নম্বৰ কথা হৈছে যিহেতু পৰিয়াল সঁচাকৈ একেবাৰে মানে তাত ভাঙি পৰি গৈছে, তাৰ কোনো মানে বেকগ্ৰাউণ্ড একোৱেই নাই। যিজন মানুহ মৰি গৈছে তাৰ এজনী মা আছে, ভনী আছে, এইটো চকু মানে একো দেখি নাপায়, অন্ধাজনী। আৰু তাৰ মাটো একেদিন আগতে ডেথ হৈছে, ছুইচাইড কৰি মৰিছিল, যিটো ৰাহুল চেত্ৰীৰ মাটো। আৰু ঘৰতে সৰু এজনী কেঁচুৱা ছোৱালীজনী আছে, তাৰ মানে ৱাইফ মানে এনেকুৱা অৱস্থা। আৰু তাৰ ভিনীজনীও তেনেকুৱা কেছ। এই একেবাৰে মাঞ্জা কোনটো অঞ্চলৰ এই ঘটনাটো হৈছে? মাঞ্জা ৰংমাং পথাৰৰ কাষত যিটো জাৰিতৰণ 2 নম্বৰ বুলি কোৱা হয়, তাতে এখন গোৰ্খা গাঁও আছে, তাতে ঘটনাটো ঘটিছে। ৰংমাং পথাৰ জাৰিতৰণ। য়েছ, য়েছ, হয়, হয়, হয়। গোৰ্খা গাঁও। গতিকে মই মানে মোৰ ফালৰ পৰাই বিশেষকৈ স্পেচিয়েলি এইটো মানে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, যিহেতু কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলৰ CM ডাঙৰীয়াও যাতে এই দুখীয়া পৰিয়ালৰ কিবা এটা সহায় যে দিয়ে এতিয়া সকাহ পাব বুলি আশা ৰাখিছোঁ আৰু বিশেষ ক'বলৈ একোৱেই নাই। Thank you to all. Lakhai 21 Borjan constituency keparlo Karagaon Rengma arong along KAAC atum pen solar project kebiji pu along chekroidun thekthe pusi lamthe chepaklangpon. Laso aphuthak ahiring tangrak pen setame chesongponji pusi ningjepon. Solar project pen koson pensi longle kacheraikomdun thekji aphan rong throksi Rengma Naga atum APHLC TDP maiphu J I Kathar aphan chophaponsi arsikjit alam pen chingki chingvaipon. High Court along setame case kepidamji aphan chesikpon nangkokpo. Lapen ke Governor along anta labangso alam kapaleji aphan chesiklo. Angtan amonit atum longle ahemphu kalivek atum longle patta amen kacheselam-et ke chokche puta ningjepon. Lapen labangso alam along APHLC atum karjapdun thipji pusi APHLC TDP maiphu J I Kathar pen pachinipon. Schedule-টো এটা কনষ্টিটিউশ্যন দেই। এতিয়া আমি নাগালেণ্ডটো ছেপাৰেট কনষ্টিটিউশ্যন বিচাৰি আছে। আমাক ছেপাৰেট কনষ্টিটিউশ্যন দিলে আমাক ইয়াত কৈছে, "Sixth Schedule to the Constitution is a mini constitution governing the administration of tribal areas of North East India." It is a mini constitution. Lapen ke nanane amonit longle patta keklem-et puke chokche pusi jongpon. Hidipi pen Sarpimpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Da Rengma arong rong throksi do. Atum ta ho keching pensi dasi dolo, Karbi Anglong keching pen dasi dolo. Lasi dobom dobom lo pini an lelo 2013, 23 an aningkan lelo. Tame pini non recently la solar a company atum vanglo pusi netum ninduk paklangji pusi pini ke rong throksi amonit dasi kechetong. Lasi ladak netum ta indigenous. Ho Karbi Anglong keching pen Karbi pen Rengma ke dora raplo. Ladak ke abosor ba aningkan ke hisap thethelo. Setame dak ke dolo. Lasi ladak la aningkan pen kedo ke netum aphan laso kepason pu abang ke netum ta ning chepeduklo, ning chepeduk paklanglo, pen ke netum ta ning hanghe labang ke. Labang ke netum ta oppose binonglo. Lasi government ahin pen tame, pen ke netum pini laso alam kechethan abang ke netum ke kopine a party, laso political party ahin pen lason alam ta kali. Seta as a Rengma tribe, netum ta da indigenous Karbi Anglong. Karbi Anglong ho keching pen dasi kedo apotsi netum aphan ke chitre phaji aphansi klem abang ke netum ta ningdukpiklo. Pen ke ning oipiklo. Pen ke ining ta kethilo, lapanglo. Lasi non pen netum rong throksi aron amonit atum ningduklo. Pinsomar atum ke, je hok seta arlosomar atum abang ke, arlosomar teng-e apot atum ke kecho kejun ta ahovedetlo, me kejang ta ahovedetlo, school keto osomar atum ta porhi ta ahovedetlo. Lasi prapjin pen labangso solar project kevangveji aphansi netum ta ajat pen seta, chepeduk pensi netum ta protest koripo, ba koribomlo. An sose netum ta klem nanglang. Jongsi sorkar ahin pen, ba council ahin pen jongsi kroikre pulote netum ta an sose ta chesongpo. Si netum ta chethiklo. Tangte labangso arong rong ko-an alangtum pini kachingrum? Netum kachingrum ke rong throksi. Arong amen puthot. Hada Rengma Gaon, aro Kadaphen, aro Rengma Bosti Khatkhati, pen ke Rengma Phen, Karagaon, Boro Lengri, Choto Lengri. Latum oppose lo. Latum sob oppose lo. Pijek the. Te non laso apot recently nangklembomlo ma, akam nangklembomlo ma? Akam klem abang ke arnisi vanglo. Si netum thurpa pensi karphlunglo. Setame non abang ke, keklem kachonghu asonsi kethelongpon, directly kali seta keklem kanghu asonsi kethelong. Pen ke ladak local amonit abang chini seta, ho konane Diphu, ho konane Horihajan, konane Balipathar, konane Duarbagori, lason amonit atumsi vandasi nelitum kedo alongle mata patta kuri laplo. Lasi nelitum, latum abang ke nelitum, latum abang ke patta bonai detlo, lasi latum abang ke solar a-project binangpo pu keningje atum do. Setame lake Borjan amonit ta kali. Neli kechini ateng pulote. Ha konane amonit atumsi patta nangpaklangpo, damnoi puta pupo. Solar company vangpo nangtum damnoi pu abang ta dopiklo. Lasi ladaksi ning ke-oipiklo. Seta dak local atum abang ke konoba ejon ta patta kevang lason ke ave. Patta kevang atum anta akaprek Borjan pen abahira amonit ansi. Chorolo. Kedamtang Jakhong niphai 30 arni All Assam Karbi Students Association Selaikhati Regional Committee ahin pen patirpi ponsi HSLC, HS lapen ke graduation asatlang ke-undun atum aphan kero karcho pon. All Assam Karbi Students Association maiphu Ajen Bey pen mei chepahemphu ponsi kongchunbang Rupen Singnar pensi alohi atum aphan pachini pon. Labangso karcho pon amei along alohi aman pen Biswanath District Jailer Robiram Ingti, abarim Central Bank Manager Nihang Bey, Selaikhati Gaon Panchayat maiphu, All Assam Karbi Students Association TDP maiphu Horenjit Teron, Bidisar Mongol Bey, Biswanath KCS maiphu Moheswar Bey, ABSU Biswanath District maiphu Songol Goyari atum chetongdunsi labangso karcho amei mesen pen pachun pon. Karbi Anglong along kulat kachobi atum KAAC aphan medu kipi lapen ke alo kenangsot heihui dovek nangji. Bonta penang an akulat along ke alo avepin pensi hor pen chenglok kaprek kaprek ason anta chojor bomlo. Lapuson thakthaksi Borpathar Police Station kaparlo Silonijan mate Vomulangso akulat atum ta aron re pen hor kejor chonghu bomlo. আপোনাৰ দোকানৰ পৰা? 2800, 3000 টকা। 3000 টকা। 2800ৰ পৰা 3000 এনেকাই হ'ব। কি, এই ঠাইখনৰ নাম কি হয়? চিলনীজান। চিলনীজান। আপোনাৰ দোকানখনৰ নাম? শংকৰ হোটেল। শংকৰ হোটেল। Bonta kedamtang Jakhong niphai 29 aningve raikom saiki atum pen kecho akulat pen chenglok galamal akulat along anta kiri katarlip asai dengponsi ongdung aron re pen kejor ahor neppon longlo. Lahai akulat along pen raikom saiki atum kelongpon ahor hithi along ke tangka 20000 an ador doji. Lapen ke labangso ahor raikom saiki atum pen cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Karbi Anglong angkang lapuson aron re pen hor kejor chonghu atum aphan kulat tin along ta ri tarliplo pulotangte penang an doji pusi cheroktok arat atum pen chethanpon renti. Pini abirta pen si kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.